ané madan patut manyama braya, patut masawitra, patut ngalih braya, ngalih kakantenan, to kéto adi. Enda kadrapa manyojah sukla Buina kéné nyén adi masih adi Sang Sucita I Déwa adin beli. Da nyén kanti adi maénggal-énggalan. Ya nyén adi kanti kadropan ngalih ané madan melah, ngalih ané madan luih dini di duur guminé. Apan kalintang soleh. Mapan kasengguh anaké ngalih ané madan melah, ngalih ané madan luung dini di duur guminé, kaliwat sukil, kaliwat kéweh ngalih ané madan melah to adi. Ya. Kapang dadi nongkalé. Cén nyén krana kéto beli mapabesan mareping tekén adi. Pang sing kanti kadropan, pang sing kanti maénggal-énggalan ané madan ngalih melah. Wiréh pang sing pangerasané kanti manungkalit. Ngalih ané madan melah, nepukin ané madan kéweh. Cara janiné do, kadang-kadang déwéké berbuat baik, to manian lén balasané do. Pang sing cara kéné, oh, panas setahun dihapus hujan sehari, pang sing kéto nyén adi Sang Sucita I Déwa. Nyadia marta wisya tapa Cara satuan beliné, cara pabesan beliné di busan to adi, pang sing nyén ngalih ané madan melah, ngalih ané madan merta, wisya lantas cenik adi tepukin, kéweh adi lakar tepukin, dini di duur guminé adi. Ya. Bisa maka kemampuan. Nah, kéto masih pang adi nyidayang nyén introspeksi diri, ngukur ané madan kemampuan adiné, pang sing nyén cara beli, dédénan majum-majuman, bakal ngelah pih 1 juta, bakal aba ka tajen, ngelah pih 2 juta, bakal aba ka diskoték, ka kafé, pang sing nyén kanti kéto nyén adi Sang Sucita I Déwa. Yan tan sida Nah, gumantiné yén Yén sing kanti lantas adi nyidayang ngrasayang to pikobete. Sing nyidayang lakar nyenanggo, lakar nganggo sikut déwéké dini idup di duur guminé, méh-méhan kéweh. Panumadian adiné kéweh adi lakar tepukin dini di jagaté to adi. Dadi pangenan. Buina kéné nyén adi, da sajan adi lantas jeka. Daud lantas keneh adiné, lakar muruk ané madan indrian adiné. Buina keneh adiné ané tuara-tuara bakat tuukin, ngedot ka kafé, ngedot ka diskoték, ngedot nyan ka tajen. Buka kemulan sing lah pipis kanti ngadep gumi, kanti ngadep nyan carik nyan. Pang sing kéto lantas adi, yén to nyan adi lakar jalanin, dadi pangenang di subané telah, mapangenan adi, po sing ada sengak batu, kéto adi Sang Sucita Déwa.